Buddhism is one of the oldest religions in the world. Its history is dated back 2602 years ago, when Lord Buddha reached his enlightenment and began his first teaching in India, where Buddhism was started, to spread from there to many parts of the world. From the information in Encyclopedia Britannica, it is revealed that of all the total population in the world of 7 billion, 6% of them are Buddhists, or around 360 million people, which rank fourth in the world, after Christian, Islam, and Hindu. The teaching of Buddha focuses on the Four Noble Truths, which are suffering, cause of suffering, end of suffering, and path to end sufferings. As Buddha passes away 2557 years ago, it is the monks who spread the teaching of Buddha to people. Most monks live in monasteries or temples, which were built for them to stay and carry out their activities. Thailand is among few countries in the world that more than 90% of its people are Buddhists. From the statistics collected by Thai Office of Buddhism in 2012, there are 37,713 Buddhist temples and 355,295 Buddhist monks in the country, which is around 0.5% of the whole population. A duty that Buddhist monks are required to do regularly is the dissemination of Buddha's teaching or Dhamma to Buddhists or to any people so that they would follow and becoming good people. There are also other types of activities of monk to practice, some of which is a group of practices called Dhutanga. What is Dhutanga? Dhutanga is a group of 13 practices, which are strict practices that would lead monks to purification. These practices are wearing abundant love, wearing only 3 loaves, going for alms, not omitting any house while going for alms, eating at one sitting, eating only from the alms bowl, refusing all further food, living in the forest, living under a tree, living in the open air, living in a cemetery, being satisfied with whatever dealing, sleeping in the sitting position, and never lying down. Buddha did not force monks to practice Dhutanga, nor did he forbid monks not to practice it. One or more of the practices may be carried out by monks for a shorter or longer period of time. Nowadays, the Dhutanga in Thailand has become a walking trip of monks. Thai people mostly understand that monks who wear dark yellow robe, carry offering bowl, shoulder long handle umbrella, walking along. Therefore, it is interesting to find out what is the reason why some monks in Thailand go for Dhutanga trip, and what are the benefits that they have obtained from it. From our research of temples in central region of Thailand, we found a temple named Wat Chalern Tham, Putong Cave, in Lopburi province, that the monks there practice Dhutanga trips every year. The temple is located in Tambon Nikom, Sang Ton Eng, อำเภอเมือง of Lopburi province, which is about 150 kilometers north of Bangkok.
The group has planned to walk along the roads and jungles in the area of 6 provinces in the central region of Thailand from January to April. หลวงพ่อเสวกจันทปัญโย the founder of วัดเจริญธรรม had put up a regulation for Dhutanga trip for monks of the temple to follow. The regulation has 15 issues and is in accordance with practices of Dhutanga with additional regulations that require monks of the temple to follow. For example, the Dhutanga trip has to cover at least 3 months. Monks taking Dhutanga trips less than 3 times are not allowed to take a trip alone, and the trip is to be started in January. According to the Thai tradition on sending out monks for Dhutanga trip, people will come to offer water to monks as well as worship and honor the trip. At the end of the day, monks taking a Dhutanga trip will stop to rest in a jungle or in a natural place where it is peaceful and quiet. It would be nice to stay near a place where there is water resources, like a pond or a lake, as monks need water for drinking and cleaning. At night time, before going to sleep, monks have to do the praying, walking in circle, and meditation. As mentioned earlier, Dhutanga practice are hard to follow, but why there are still some monks who go for Dhutanga? What are the reasons, and what would be the benefit that they obtain from it? Let us interview some monks and ask these questions. นมัสการหลวงพี่ครับผมขอสัมภาษณ์หลวงพี่เกี่ยวกับเรื่องธุดงค์ครับผมครับผมได้ครับเหตุใดหลวงพี่ถึงตัดสินใจมาเดินธุดงค์ครับเหตุที่หลวงพี่ตัดสินใจมาเดินธุดงค์เหรอครับจริงๆต้องบอกว่าหลวงพี่เนี่ยเคยธุดงค์มาแล้วครั้งนี้ก็รอบที่3นะครับต้องบอกว่าครั้งแรกเนี่ยที่เดินธุดงค์เนี่ยคนที่ไม่เคยนะเราจะต้องนึกว่าพระธุดงค์เนี่ยคือคนที่จะต้องไปเดินตามป่าตามเขาไปอดอาหารก็คืออย่างนั้นจริงๆแหละแต่หลวงพี่ก็เป็นคนที่ยังไงเราก็ใช้ชีวิตเหมือนวัยรุ่นเหมือนเวิร์กเนี่ยแล้วก็ใช้เที่ยวกินอยู่สบายพ่อแม่เลี้ยงดูมาอย่างดีเราก็มีความกังวลใจก่อนว่าเราจะไปทนลำบากได้ไหมไปทนอดได้ไหมไปทนแดดทนร้อนเดินจะเป็นยังไงมีความคิดมากมายแต่มันก็นั่นแหละมันมีหลายๆเรื่องในโลกที่เป็นเรื่องราวใหม่ๆเป็นเรื่องราวดีๆหลายๆคนมีความฝันหลายๆคนมีสิ่งที่จะทำแต่ว่าความกลัวมันมาเป็นกำแพงที่ขวางกั้นเอาไว้ทำให้ไม่ได้ทำอะไรสักอย่างได้แต่คิดอย่างเดียวหลวงพี่ก็เลยคิดว่าเอาว่าเกิดอะไรขึ้นมันก็ต้องเกิดเราจะไม่มีทางรู้ได้เลยถ้าเกิดเราไม่ได้ลงมือทำศาสนาพุทธเป็นศาสนาของการลงมือทำเราจะเรียนอย่างเดียวไปรู้ถึงความทุกข์รู้อริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธเราอ่านกันแต่ถ้าเราไม่ได้เผชิญกับความทุกข์เราเจอความทุกข์ก็กลัวปกติคนจะกลัวความทุกข์ตลอดกลัวแล้วก็หนีแต่ศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่บอกว่าเข้าไปชนกับมันเข้าไปเจอความทุกข์ความลำบากของคำถามแรกนะที่เราว่าเจอความลำบากเจอความทุกข์เจอสิ่งต่างๆที่เราไม่ถูกใจเลยเราไม่ชอบเลยแต่เราเห็นความสุขในนั้นอันนี้อาจจะเป็นคำตอบนะว่าความสุขที่เราได้จากความลำบากหนึ่งคือเราได้ความขันติความอดทนเราได้แหละอดทนต่อสิ่งที่เราไม่อยากเจออดทนต่อสิ่งที่เราไม่เคยที่ต้องมาเจอต้องมาอะไรนะความอดทนเราได้มาแล้วสองคือปัญญาที่เราได้ตามมาถ้าเกิดเราเจอปัญหาอย่างนี้เราจะแก้ไขปัญหาอย่างนั้นยังไงถ้าเราท้อเราเหนื่อยเราทุกข์เราจะแก้ไขปัญหาอย่างนี้ยังไงมันเหมือนเป็นสนามแห่งปัญญามันเหมือนเป็นคัมภีร์ตำราเล่มหนึ่งที่เป็นคัมภีร์ของธรรมชาติเป็นคัมภีร์ที่ใหญ่ที่ให้เราเข้าไปศึกษาไปอ่านที่เขาเรียกว่าอ่านใจธรรมชาติแล้วก็ย้อนกลับมาอ่านใจตัวเอง
การวิรัตตนเองเพื่อเป็นไปเพื่อความมักน้อยสันโดษเป็นการขัดเกลานิสัยของภิกษุมากกว่าที่จะอยู่ในวัดเพราะการที่อยู่ในวัดเนี่ยมันฟุ่มเฟือยกับสิ่งปัจจัยสี่ทั้งหลายเราไม่สามารถจะรู้ได้มีอาหารปัจจัยสี่อยู่พอสมควรอยู่เต็มที่ไงแต่การเดินจาริกธุดงค์มาแบบนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรเลยในท่ามกลางของความไม่มีอะไรเลยนี่เองเนี่ยเราจึงเห็นสัจธรรมที่แท้จริงสัจธรรมที่พระเจ้าได้ฝากฝังเอาไว้ถึง 2,000 กว่าปีประการที่สองนั่นก็คือเราจาริกไปเนี่ยทำให้ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายเนี่ยได้พบได้เห็นได้เจอ From the information shown on Dhutanga, as well as from the collected interviews of the monk, it can be concluded that Dhutanga is the unfold exercise that helps to shake off the defilements and helps to reach the peacefulness where the knowledge on the basic truths of life can be self-obtained.